أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لبتي أخونا أختون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آده رواوگين آسفاوني داود عليه السلام එකලේග ෆානු ගෙයින් නිකුම වඩා ගන්නවා කමුග වානම ගේගේ දොරතල් ලප්පවා කමුග එකලේග ෆානුගේ හිප්පුළුග ගීරත්තරිකම් වර බොඩ ඔන්නවා එකලේග ෆානු ගේග නුහුන්නවා ගඩියෙග්ග ගෙයන් එහෙන් එව්වෙස් මීහකු වන්නන් එකලේග ෆානු එදි වඩා නොගන්නවා මිගොත එද්දුවහකු එකලේග ෆානු නුකුම වඩා ගන්නවනි ಅಂಬಿಕಂಬಲುಂ ಗೇತೆರಿಯ ನುಕುಮ ವಡಾಗೆನ್ನವೀರು ಗೇ ಮೆದುಗ ಎಬಹುರಿ ಮೀಹಕು ಸುವಾಲು ಕುರವಣಿತಿ ಕಾಕು ಹೆಯ್ಯ ಕುಂತಾಕುಂ ಕಿಹಿನೆ ವೆಮ್ಮೀಹೆಂ ಹೆಯ್ಯೆ ಗೇಗ ದೊರತಂ ಹುರಿ ಬಂದು ಕುರೈಫೆ ಎವಗುತು ದಾವೂದ್ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಂ ವೆಸ್ ಗಿಯ ವೆದ ವಡಾಗನ್ನವನ್ ದೆನ್ ದಾವೂದ್ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಂ ವೆಸ್ ಹರಾಂ ವಡಾಗನ್ ಸುವಾಲು ಕುರವಣಿ ತಿ ಕೊಂಬೇಕಲೆಂ ಹೆ ಕಾಕು ಹೆಯ್ಯೆ ಎಬೇಕಲಕು ಜವಾಬು ದೆವ್ವಣಿ ಮೀ ಗಂಡುವರು ತಕರ ಬಂದು ಕುರೈಫಾವ ಕೊಮ್ಮೆ ತನಕವ್ವೆಸ್ ವಣು ಮಣಾವೆಫಾ ನುವಾ ಬೇಕಲಕೀಮೆ ಎಹಿಂದು ದಾವೂದ್ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಂ ವಿದಾಳುವಣಿ ಮಲಕುಲ್ ಮೌತುಗೆ ಫಾಣು ದೆತ್ತೋಯ್ ವಿದಾಳುವಣಿ ಆದೇಹೆ ದೆನ್ ದಾವೂದ್ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಂ ವಿದಾಳುವಣಿ ಕಲೇಗ ಫಾಣು ವಡಾಗೆನ್ನ ವೀತಿ ಮರಹಬಾಯ್ ಎಹನ್ನಮವೆಸ್ ತಿಮಂ ಕಲೇಗ ಫಾಣಕಂ ಅದಿವೆಸ್ ತಯ್ಯಾರೆವೆ ವಡಾನುಗಣ್ಣವೆ ಮಲಕುಲ್ ಮೌತುಗೆ ಫಾಣು ವಡಾಗೆನ್ನವಿ ದಾವೂದ್ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಂ ವಿದಾಳುವಣಿ ತಿಮಂ ಕಲೇಗ ಫಾಣಂ ಅದಿ ತಯ್ಯಾರುವೆ ವಡಾನುಗಣ್ಣವೆ ಎಹಿಂದು ಮಲಕುಲ್ ಮೌತುಗೆ ಫಾಣು ಸುವಾಲು ದನ್ನವಣಿ ಕಲೇಗ ಫಾಣು ಅರಿಹುಗ ಮಸಕ್ಕೆ ಕುರಿ ಮಿವೆನಿ ಎವೆನಿ ಮೀಹಾ ಕೊಬಾ ಹೆಯ್ಯೆ ಕಲೇಗ ಫಾಣುಗೆ ಅವಟ್ಟೆರಿಯ ಕೊಬಾ ಹೆಯ್ಯೆ ದಾವೂದ್ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಂ ದನ್ನವಣಿ ಎಮೀಹುಮಣಿ ಮರುವೆ ಗೊಸ್ವೆ ಎಹಿಂದು ಮಲಕುಲ್ ಮೌತುಗೆ ಫಾಣು ವಿದಾಳುವಣಿ ಎಮೀಹುಂಗೆ ಎ ಮರು ತಿಬಾಯ ಇಬರತೆ ಕಮುಗಾಣು ಹುದೆ ಹೆಯ್ಯೆ ಮಾಣಕಿ ಎದುವಹ ತಯ್ಯಾರುವಾಂ ದುರಿತಿವಿಂಗೆ ತೆರೆ ಮರುವೆದ ಮೀಹುಂಗೆ ಮರು ಈ ಅಳುಗಣು ಮೆನ್ನಂ ಹಂದಾಂಕೊದ್ದಿನುಮೆಕೆ ಕೊಮ್ಮೆಕಸ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಸೂರತ್ ಆಲ್ ಇಮ್ರಾನ್ಗೆ ಬಯಾನ್ ಕುರವ್ವಾ ಫಾವಣಿ ಕುಲ್ಲು ನಫ್ಸಿನ್ ذائقة ಮೌತ್ ಕೊಮ್ಮೆ ನಫ್ಸಕಿ ವೆಸ್ ಮರುಗೆ ರಹದಕೇನ ಕೊಮ್ಮೆ ನಫ್ಸವೆಸ್ ಮರುಗೆ ಎ ಸಕರಾತ ಬದ್ದಲ್ ಕುರಾನ್ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ತೆರೆಂ ಕೊಮ್ಮೆ ಮೀಹಕು ವೆಸ್ ಅಲಿಗೆ ಫಾಣು ವಿದಾಳು ಫಾ ಉನ್ನಣಿ ರೇಗಂಡು ಕಿತಮ್ಮೆ ದಿಗುವಿಯಸ್ ಫಜುರುಗೆ ಅಲಿಕಂ ಫಾಳುವಾಣ ತಿಬಾಗೆ ಹಯಾ ಕಿತಮ್ಮೆ ದಿಗುವಿಯಸ್ ತಿಬಾಯ ಮರು ಬದ್ದಲ್ ಕುರಾನ್ كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة
එම මියතු අලගොණු මෙ මිකුරා කන්තත්තකුගේ ජසා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එදුවහුන් දෙබ්බාන ෆමන් සුහ්සිහ අනින් නාරි වඋද්ඛිල අල් ජන්නah ෆකද් ෆාස් එම නරකයන් සලාමෙව්වේ සුවරුගේ වදවිජ්ජ මීහා එයේ කාමියාබ් ලිබිගෙන් වා මීහකි වමල් හයාතුද් දුනියා ඉල්ලා මතාඋල් ගුරූර් එම දුනියේගේ මේ උෆාවෙරිකමකී මේ වගුති කෙහිවෙරි උෆාවෙරිකම කෙහිවෙරි තන මේ දුනියේ වගුති තන මේ දුනියේ එම ආඛිරතට්ටක අලගොණ මෙන්නට්ටක කුරවුණු කමේ හකීකතුක බසාර මෙන්න ෆෙන්නන් ඔති එම ලබති අඛුන්නා උඛ්තුන්නේ අලගොණ මෙන් මසක්කේ කුරම් වී ආඛිර කාමියාබ වෙත නරකයන් සලාමෙව්වේ ස්වර්ග තිමා වන්නාන මිහෙක්කමුගවා එම තිබා ස්වර්ගේ වදවේනි තිබාගේ හේව අමල් තුගේ තිලෆත බුරවෙගේ එම තිබා යකුරවේ හේව අමල් තගින කුරම් මිජෙන් හේව අමල් අලුගණුමෙන් කුලදානවි මින්වරකුන් හේව කන්තත්තකුගා අලුගණුමෙන්ගේ වගුතුත අලුගණුමෙන් හේද කුරම් වේ රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම හදීස් කුරවාහ බස්ෆුල ගන්නනි qiyamat duwahu emmeha khalqutakunge kurimatiga Allah subhanahu wa ta'ala ge alagge kantatta dakkawana enage atuga nuwaddiha nuwe enage amaltahuge fengote ena kuri amaltahuge fai oti nuwaddiha nuwa fai ein komme fategge bodumen enage lolu kolan hade Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurban tibaya meduga timan Allah subhanahu wa ta'ala aniya veri bodigen fi heyye tibage evves shakwain evves kamen eboin heyye ehdu ala dannawane Allah timanne malamen heti korban enege kuriha amal ki ei iya eko enettaka neruwane kuda kuda kaade fadain eneke uffawa hew amale ay shahada kiya famiyot la ilaha illa allah muhammadur rasulullah me nuwadiha nuwa fay etilafatuge ekkolal levene la ilaha illa allah liyaifawa ekado anekkolal levene ehinduga enege midennevi hew amalu ene kiyefo la ilaha illa allah e buradam buravegen deye eya ko ena swarge wanna mihekkamuga wegen midan ema min bayan wegen alogonu menna ingigen midani alogonu menna swarge wadeven miyoti Allah subhanahu wa ta'ala ge rahmata ekuga alogonu menna kureve heyo amaltawge sabu ehme nabiya sallallahu alayhi wasallam ummatan irshad devwa foti heyo kantattahki ei kitamme kudakame kamuga winama wes ei teba mihun ei hewkam ekkamuga waanama ei ma aadaage kam ekkamuga nudekesh kitamme kudakam ekkamuga winama ves ekamuge natija hagigatuga war bodo hinga dan balama hinga midenne ifadan la ilaha illa allah e kalima ene taka barwegen ediyei enege nuwadiha nuwa fengoy ene kurafrinu ba amal tahuri enames Allah subhanahu wa ta'ala ge hadratuga e kalima enetaka buravegen diyei e kalima enaki ikhlas tarikamaiko Allah subhanahu wa ta'ala en ege hagigi maana enege hituge adin engi hure em e ikhlas tarikama teduwerikan ei alugonu menna waraves muhimmeche em hew amalu alugonu menna kureve to masakke kuramvi nabiya sallallahu alaihi wasallam hadis kurabwa faminani emme hew amalaki afdalul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla kitamme kuda namaves kitamme kudakame kurikamuga vi namaves Allah ge hadratuga emme hew amalaki ei emihaka ekamegge matiga demi hurave kantake emme kitamme kudakame kurikamuga vi namaves alugonu men ekame kurum matiga alugonu men demi hurave to balamvi bay misal ta alugonu danna wale to balan
ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ಇರ್ಷಾದ್ ದೆವ್ವಣಿ ತಿಯಬಾಮಿ ಹುಂ ಕೊಮ್ಮೆ ದುವಹಕು ತಿನ್ಸತೇಕ ಫಸ್ ದೊಳಸ್ ಸೊದಗ್ಯಾಕ್ ಕುರಾಶ್ ಮಣಕಿ ಹಸಿಗಂಡುಗೆ ಕೊಮ್ಮೆ ಹುಳಕ ತಿಯಬಾಮಿ ಹುಂ ಸೊದಗಾತೆ ಕುರಾಶೆ ಹದೀಸ್ ಬಸ್ ಹುಳಕು ಅಮೂರ್ ಕೊಬಾಮಿನ ತಿನ್ಸತೇಕ ಫಸ್ ದೊಳಸ್ ಹುಳು ಎಬಹುರಿ ಎಮೆ ತಿನ್ಸತೇಕ ಫಸ್ ದೊಳಸ್ ಹುಳ ಕೊಮ್ಮೆ ಹುಳಕ ಸೊದಗಾತೆ ಕುರಾಶೆ එම තින්ස්තේක ෆස්තොල සොදගෑක් කුරන් කොම්මෙ දුවහකු වන උඳකුකමක වෙදාන එයා එක්කු එකලේගේ ෆානු සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම ආරමෙන් ඉර්ෂාද් දෙවි එහුරියාකම එක ශාමිලවා තින්ස්තේක ෆස්තොල සදකාතුගේ ධර්මය සවාබ් ලිබේනක මෙතිමන් කලේගේ ෆානු බයන් කොත් දෙවම දුහා නමාදුගේ දෙරක්වා දුහා නමාදුගේ දෙරක්වා ඉරු කොන්තියකන් අරා හිසාබු ಮಾನ ಕಿರುವರ ವಗುತುಗೆ ಗ್ಯಾಗ್ ಗಂಡಕ ವಿಸ್ಸಕ ಫಣರ ವರಕ ಮಿನಿಟ ಹಿಸಾಬುಂ ಫೆರಿಗೆಂ ಇರು ಮೆದು ಜೆಹುಮುಗೆ ಫಣರ ವರಕ ಮಿನಿಟ ಹಮೆಯ ಎದೆ ಮೆದುಗೆ ಯೊತ್ತಿ ದುಹಾ ನಮಾದುಗೆ ವಗುತು ಎಮ ಗ್ಯಾಗ್ ಗಂಡಕ ಮೇ ಹಗಡಿಯಂ ಹಿನರ ಒಬೈ ಸೀದಾ ಹಮಣು ವಿಯಸ್ ಎಹಕ ವರ ವಗುತೆ ಬಹುರಿ ಎ ವಗುತುಗೆ ತೆರೆಗ ತಿಮಾ ದೆರಕ್ವೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಎಟ್ಟಕ ಎ ದೆರಕ್ವೆ ಅಳಗೊಂಡು ಬೆಂಗ್ ಕೊಫ್ಫಿ ಕಮ್ಮುಗ ವಾಣಮ ತಿನ್ಸತೇಕ ಫಸ್ತೊಳ ಸೊದಗ್ಯಾಕ್ ಕುರುಮುಗೆ ಧರ್ಮಯ ಸವಾಬು ಲಿಬಿಗೆಮ್ಮಿದೆ ಹಕೀಗತ ಬುಣಾ ಕಮ್ಮುಗ ವಾಣಮ ಅಳಗೊಂಡು ಬೆಂಗೆ ದಿರಿ ಉಳುಮುಗೆ ವಟ್ಟಫಾಳಿಯ ಮೆಹುರಿಯಾ ಕಂತತ್ತಕ ಅಳಗೊಂಡು ಬೆಂಗ್ ಬಲ್ಯಾಫಿ ಕಮ್ಮುಗ ವಾಣಮ ಅಳಗೊಂಡು ಬೆನ್ನಕ ಮಾ ಉದಗುಲೆ ನೂಮಿನಮ ಅದು ಕೊಲ್ಲಾ ಕವ್ವೆಸ್ ಅಳಗೊಂಡು ಬೆಂಗ್ ಕೊಮ್ಮೆ ದುಹಾಕಿ ಕೊಮ್ಮೆ ಮಿಹಕು ಎಸ್ಸೆಬ ದಿರಿ ಉಳುಮಟ್ಟಕ ಮಸಕ್ಕ ಕುರ ನುಕುಣ್ಣ ದುವಹೆ ಆಫೀಸ್ ತಕ ದಾಮಿ ಹುಂವೆಸ್ ಹೆಂದುಣು ತೆದುವೆಗೆ ಮೀ ದಣಿ ಫೆಂವರ ಉದೂಕೊಂ ಹದಾ ನೊಕುಣ್ಣಂವಿ ಫುರ್ಸತೆಂ ಎಯ್ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆ ಫೆಂವರ ಕೊಮ್ಮೆ ವಗುತ ಕೀವೆಸ್ ಉದೂ ಕುರ ವಗುತೆಕ್ಕ ಹದಂವಿ ಹೇವಕಮೆ ಎ ಉದೂ ಮತೀಗೆ ತಿಮಾ ದೆಮಿಹುರುಮಕಿ ಶೈತಾನಾಗೆ ಕಿಬೆ ಮೀಹಾ ದುರಗ್ಗು ಸಲಾಮೆವೆಗೆನ್ ದಾಣೆ ಕಮೆ ಎಮ ಉದೂ ಕುರಂವಿ ಎಕ್ಕಲೆ ದೆರಕ್ವಕ್ ಕೊಲ್ಲಂವಿ ಒಫಿಹದ್ ದಿವುಮುಗೆ ಕುರಿಂ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ಹಮ ಎದೆರಕ್ವಕ್ ಕೊಲ್ಲಾಣ ವಗುತು ಹೋದಿದಾಣೆ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ನಫ್ಸು ಹಾಣುವಂವಿ ಎ ನಫ್ಸು ಹೇಣು ಮಟ್ಟಕ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ಲಿಬಿಫೆ ಫುರ್ಸತೆ ಮಿಯೊತ್ತಿ ಮಿ ಬರಕಾಯತ್ತರೆ ರಮದಾನ್ ಮಹುಗ ಎಮ್ ಅಜುಮ್ ಕಂಡಾಳಂವಿ ದುಹಾಣ ಮಾದು ನುಕುರವ್ವ ನುಕುರವೇ ಬೇಫುಳಕ್ಕಮ್ಮುಗ ವಾಣಮ ಮಿಹಿಂದವ್ವೆಸ್ ಅಜುಮ್ ಕಂಡಾಳಂವಿ ಮಾದಮಾಯಂ ಫೆಶಿಗೆ ಇನ್ಶಾ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಿಮಣ್ಣ ಎ ದೆರಕ್ವೆ ಕುರವೇತು ಬಲಾಣಮ ದೆತಿಂಗ್ 4 ಮಿನಿಟ್ ವಾಣ ದೆತಿಂಗ್ 4 ವರಕ ಮಿನಿಟ್ ಅದ್ ಲುಯ್ ಲುಯ್ ಕೊಮ್ಮಿಯಕು ಕುರಾಕಮ್ಮುಗ ವಾಣಮ ತಿಮ್ ಮಿನಿಟ್ ವೆಸ್ ಮೀಹಕಂಗೆ ನಮಾದು ಕೊಲ್ಲೆ ವಿಧಾನ ಇವರುಗೆ ವಗುತು ಕೊಳೆ ನಮವಿಸ್ ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ವಜೂ ಫಟ್ಟಕ ಇಖ್ಲಾಸ್ ತರಿಕಮ ಅಳಗೊಂಡು ಮಂಗೆ ಮಸಕ್ಕತ ಮಿದಣಿ ಮಸಕ್ಕ ಫೆರುಮುಗೆ ಕುರಿ ಅಳಗೊಂಡು ಬೇಕಲ್ಲ ದುಹಾ ನಮಾದು ಕೊಲ್ಲಾಗೆ ದೆಂಗೊಸ್ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆ ಮಸಕ್ಕೆ ಕುರಾಕಮ ಹಿಂದುಗ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆನ್ಗೆ ಮಸಕ್ಕತವ್ವೆ ಸಿತುರು ಕಾಮಿಯಾಬಕವ್ವೆಗೆಂದಾಣ ಎಮೆ ಎ ದುಹಾ ನಮಾದುಗೆ ಎ ದೆರಕ್ವೆ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆ ಕುರುಮ ಅಸುಮ್ ಕಂಡಾಳಂವಿ ಬಿಲಾಲ್ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ಹಬುಷ್ಕರಾಗೆ ಅಳೆ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ එකලේගේ ෆානා මෙදුක හදීස් කුරවණ තිමන් කලේගේ ෆානෝ අඩු වෙස්සවීමේ ස්වර්ගයේක තිමන් කලේගේ ෆානෝගේ කුරිෆුළු මතින් බිලාල් රදියල්ලාහු අන්හු හිංගවාම අඩු එකලේගේ ෆානෝගේ ෆියවලුගේ අඩු තිමන් කලේගේ ෆානා වඩා ගන්නවිය දැන් සුවාල කුරවණ බිලාල්ගේ ෆානෝ ඒ බිලාල එකමුග කලේගේ ෆානෝ කුරි අරාදාන් කොන් කමෙන් හේ කුරි විදාලවනි රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම තිමම් වුදූ එක්ක ෆිකමුග වානම වුදූ කුරා කොම්මෙ ෆහරකුස් කුලදානවි මින්වරකුන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ඇට්ටක සුන්නන් නමාද කුරන් විස්නාල බංගා සුන්නතිගේ වාකම දක්කන ඒ සුන්නෙන් අදා කුරු මික මුහිමුකම කි කොබා බිලාල්ගේ ෆානෝ මෙ විදාලවනි ඊයේ කුරි වාහක එන්න ඕනේ මා කොයි ෆාර් කුරි වාහක එන්න ඕනේ එකලේ ෆානෝගේ බස් ෆුලුන් අලගොන මෙන්න මේ එඟුණි එගොතුගේ මතීගේ එකලේගේ ෆානෝ දෙමි හුන්නවිකන් එම අලගොන මෙන් වෙස් වුදු කොෆ්ෆවෙස් එබොස් දීනු ගොවේ
wuduge derak wate kiya dena ko evves e malgon men vessama wudu kura komme farak wes midenne fadan adi wuduge derak ko evves kura vidana ema heu kantetta kuga algon men ekka ko anekka waada kuramvi heu kantetta kurumuga algon men avaswe gannamvi Abu Huraira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke sahabi kitma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ke arihun emme gina hadith tar riwa kurwa fawa beflaki Abu Huraira radhiyallahu anhu ekale faano kirit kurwan ekale faano kirit kurwani sual kurwani kale faano kirit ti kurwani kivegen hige dannawani ekale faano marbali gonnevi marang hadir mali gonnevi timange kurimatin oti timannage kavvale timan kale faano hunnawan jeheni mahsharuge maidanuge qiyamat duhu etanuga hunnan jehene timan kale faano wes enarkaga matige ewa magu siratu magu huras kuran jehene timan kale faano ge maru kari we fay mioti timan kale faano ge edatur fattavam we fay mioti midaturuga timan kale faano wannani dangos timan kale faano ge daturu nimeni suwaruge ekkame narake ekkame timan kale faanenge wadano gannawe ashabu bekalu Rasul sallallahu alaihi wasallam hadis kurwani timan kale faanoge emme heu qarna ki timan kale faanolu vi qarna ashabe kalun emme heu ummatuge emme heu bekalu ebe kalun vesebe kalunge amal fulutaka medu deki wada gannawa goy em algon men ves heu amal takagen algon men mashghul wanvi algon menge kurimatige oti mi barakat terivegen wa massaruge barakat terivegen wa duwasta reta fahudihage reta ehma e reta hodan algon men masakke kuramvi mienna hukuru vilere mienna hafta ga de mi hukuru vilere ei ekavis vilere hisabun ferigen fahudihage reta feshigen edani ehme eduwastan algon men hoduma edwastahuge maakkama erege reetakuge maakkan hodumattaka algon men kurave heu amalta algon men gina kurave to balamwe Imam Shafi'i ge faanu ekale ge faana ki komme duwahaku kirit Qur'an ekkolon anekkola kiyawa vidalwa bekale kamu gawane kirit Qur'an komme duwahaku ekkolon anekkola kirit Qur'an kiyawa vidalwe ekale faanu wes bali halatuga onne wiru ekale faana ziyara kuravi bekalun ziyara kurawwa suwalu dannawani miyadu ti hendunu kuravi kihina kuntoy vidalawani timan kale faanuge dature timan kale faana feni wada gannawani Abu Hurairah ke faanu vidalu ifada basfulutake vidalwani timan kalege faanu wes daan wati Allah subhanahu wa ta'ala ge hadrata mara baddalwana timan kalege faanu wes timan kalege faanu ge fahu manzilaki suwaruge kame naraka kame enge wadano gannawe ewaran heyo kantattaku gawlu wayr wes ebe kalun na kuraifawa heu amal ta madukan ihsas kurabani em alugonu membes heu amal ta gina kurmattaka gadala masakke kuramvi timae kuladanavi minbarako em nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis kurban idha amartukum bi shay'in fa'tu mastata'tum tibaminna amur kurabafkam gawana ma kuladanavi minbarakum kurash em sunne kantetta fardutan ada kuranje e fardu tan algon men ada kuranje fardu fas namado fardu roda zakai bikan kan algon men ada kuranje eya ekuga
අලගොන මෙන්න කුලදානවී මින්බරකුන් සුන්න කන්තත්ත කුරම්වි e sunna kantattakuga huri faada alugonu menna fenige midani namada meduga rasul sallallahu alaihi wasallam ge basfurta ko alugonu menna engi gendani qiyamat duwa hu ene hisab belle wen namadu hammanu allah wahi korawwane timan allah ge ala koffo sunnaten wetto ballar egen ekan ebe hama kurash ehma visnal bele miyadu sunna namadaki kurima sawab libe nukuriya sadaben libe kiafa du kolla warge echetto alugonu benna farwa kuda kuravigem wes nukuravi oy ba furima koteche ema kuladanavi minbarakun hama sunna namaz kuramvi rawatib sunna nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis kuravi riya aisha radhiyallahu anha bidalwani ekalefaanu mata bayan koddeviye komme duwahak wes bara rak'a sunnatuge terem bara rak'a kurum matiga demihunna mihaka swargega allah subhanahu wa ta'ala gandware bina koddevva komme duwahak bara rak'a den ekamana bayan koravi e bara rak'a fatis namaduge ihu sunnatuge derak'a mendur namaduge kurin hatar rak'a mendur namaduge fahun derak'a maghribu namaduge fahun derak'a isha namaduge fahun derak'a e marawatib sunnatuge tereng migota e sunnatta kurave to masakke kuramun damwe kamet dimave e wagutu ganu kurawune kuravidana fahun wes nabiyya sallallahu alaihi wasallam es ebahuri ekalefaanu menduru namaduge husunna nukurawunima fahun kurawwaf adi asur namadu fahun wes e midenne rawatib sunnata kurawwa fahuri kan ebahuri ege aliga ilmerin bayan kurawani ehma e sunnata aloganu menna wes egota e kuravigen daaneka kuraveneka e malgonu menna wes hama kame dimave daan dimavegen nukurawuni ehme jiyawa kuram mi midenne ifada fatis namaduge husunnata ameduge bay nukura vijje kamuga wanama kurin nukura vijje kamuga wanama fahun kurash ema fahun alugonu men e sunne kuramvi e sunne koggen alugonu men fatis namaduge e husunnatuge e mativerikama määkkan hasil kuramvi ekalefaanu sallallahu alaihi wasallam hadis kurawah menani duniyege waha ichakavre hewkam bode fatis namaduge e husunnatuge derakwa dunia ga waha ichen nunta harma mi hodam mi olan dunia ga wahi hecche kitere hecche hodam mi olani ekale faanu sallallahu alaihi wasallam mi bayan kurawani evre e huri hachka kamakavre hew kambade fatis namaduge ihu sunne ema algonu men huri fursattam miheri ema mi fursattahuge beenun algonu men hifamwe alugonu menge nafsu alugonu men haanuwanvi miyad alugonu men balama hinga mi barakatere ramadan mas alugonu men baddalwe miha hisabad diruga ege kurige duwastaka tafatuwege midani ashabu bekalun ramadan mahuge heyokan hodiki hamaikeni hus ramadan mahaku ekanye kono muli aharo kihine ramadan mahum ferigen ebe kalun hamastuwas wanden dua kurawwe ramadan mahuga kurawunu heyokantatta qabul kurawwato hamas tuami kurawwani mi mahuga kurawunu kantatta qabul kurawwato anen hamas ane ramadan maha baddal kurawwato එහෙම ඒ රමදාන් මහුගේ මැතිවරිකම මෑක්කන් හොද්දවි එබේ කලුන් හුස් හැම එකනේ රමදාන් මහකුන් නන්නු මුලි අහරෝ එබේ කලුන්ගේ විස්නුමා ෆිකුරුග හුරි රමදාන් මහ මෑක්කන් හොදම් වෙගේ මිමහුග හුරි මෑක්කන් හොදම් වෙගේ ෂයිතානුන් ත කස්තළු එළුවි ස්වර්ගයේ දොර්තන් හුළුවි නරකයේ දොර්ත බන්දුවේ මි ખાસિયතු ලිබිෆාවා මස්සරුග අලගොන මෙන් කුරා සුන්නතේ බයිබස් ෆුලතකු අලගොන මෙන් එංගෙද එහෙම මහෙක්ගේ කුරා ෆර්දකා එෆද වෙගේ බද
එහෙම ඒ හේවකන්තත්ත කුරුමුගේ මූසුමේ ඒ මූසුමුග අලුගණුමෙන්ගේ නෆ්සු අලුගණුමෙන් හානුවම් වේ හේවකන්තත්තකන් ආද කුරුවම් වේ ෆහුදිහාගවස් නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම එකලේෆානු රේතන් ඉහ්යා කුරවයි අහුලුම් වෙසේලවයි අහුලුම් වෙසේලවයි එකලේෆානු එකනේ රේ අලකන් කුරවවාෆා කුරාන් කියව මුලේ හේලා ඉන්නවනි කියුණෝනේ අහුලුම් වෙස් නෙන්ගෙවි අඹිදරින් වෙස් තම්මති ගා නිදාක නුබාවයි දූකරේ නුලවයි එම අලුගඩ මෙන් වෙස් එකලේක ෆානුගේ කිබෙන් එනමෝනා ලිබෙන්ජේ හෝදන්ජේ එකලේක ෆානකේ එකලේක ෆානුගේ ඉස්වදිය ෆාෆත අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා ෆුස්සවා දෙවා අන්නන් නෙයි ආහාර මෙති බිෆාෆ කුරුමතික මි බරකාතේ මස්තරුගේ තෙරේග වෙස්සාරුගෙ තෙරේම් ෆාෆ කුරාමියුම් ෆාෆ කුරමුන්දනි වක්කන් කුරාමියුම් වක්කන් කුරේ මස්තුවාතක තිබෙන කුරාමියුම්ගේ බොයිගේ තිබේතන් එබ ෆෙනේ මේ උෆද මෑම් මස්සරුගාවස් ඒ ඇක්වස් ඔබත ඛුනාඛතුනේම හේවකන්තත්ත කුරුම අලගොන මෙන් අවස් වෙගන්නම් වේ mi hadis basfuluga bayan korabba kale faanu kamaru bannawai shadda mizarahu ege murad ki tuka bayan bayan korabba fanani kale faanu ahlunna vesturu wada gannawa manaki deva firi egge haysatun eonna gulum wes kale faanu ema fahudihaga du kollawai kiwi allah kuttamwa අතෝය දෙන්නවෙනි තිබාය උෆාවෙරිකන් හුට්ටේ තිබායකි හේව සෝලිහු රංගලෝ මීහෙක මරුබලි ගොන්නවි ziyarak කුර මීහෙකු මිදන්නවනේ ෆද දන්නවනි තියෙහෙන් නුබුනාෂේ තිමන්නයන් එදුවහුන් තිමන්නයන් හුරි ගොත තිමන්නේ කන්නේගේ අලගොන් මේ හේවකන්ත කුරණි එබේකලු සේවකන්තත්ත කුරෙව්වි අසාබේකලුන් එබේකල කොන බේකලකුමි දන්නවනි කලෙක් ෆාණ හේවකමේ හුරි කලෙක් ෆාණ කි හේවකන්ත කුගා ගදාලා මසක්කේ කුරෙව්වි බේකලක ඒකලෙක් ෆාණ එබේකලකුමි විදාලවනි තියෙන් විදාල නොවාෂ තිමන් කලෙක් ෆාණ කන්නේගේ එතුවහුන් තිමන් කලෙක් ෆාණා මෙදුක කන් හුරි ගොතේ අල්ලාහු වහී කුරවිය වබදා ලහුම් සයියාතු මා කසබු Allah subhanahu wa ta'ala badal kurvai em algon men hinu kurago ta kantatta dakkawanate em algon men tereng evves miha kannenge algon men nak kurave kantatta ei qabulu wegen da kamekkame non kame algon men kannenge em lebata khuna khutun hewa amata ikhlas tarikama teduveri kama ekuga sharoga Allah angwa fawa gotak kurabe kamugawa algon men gada ala masakke kuramvi hame ekuga ನಿಮ್ಮಾಲುಮುಗೆ ಕೂರಿಂಗ್ ಹಮ ಕುಡು ಕುಡಕಮೆ ಹಂದಾಂ ಕೊಲ್ಲದೇನ ವರಂಗ ಆದ ಕುಡು ಕುಡಕಮೆ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆಂಗ ತುಮ್ಮ ಮೇ ಮಾಗಿನ ವಗುತು ತಕ ವೆಸ್ ನುಗಸ್ ಕೊಲ್ಲೆವೇಣ ಕಮೆ ಎಂ ಮುಸ್ಲಿಮ ಕೊಣ ಮುಸ್ಲಿಮ ಕಟ್ಟಕ ಹಮ ಕೊದ್ದೆನ್ ಜೆಹೆ ಕಂತತ್ತ ಸಲಾಂ ಕುರು ಎಕ ಕೊಣಕ ಸಲಾಂ ಕುರು ಬದ್ದಲು ವಾಹಿಂದು ಸಲಾಂ ಕುರು ಎ ಧರ್ಮಯ ಸವಾಬ್ ಹುರಿಕಂ ಏಗಿತುರುಂ ಎಕ ಕೊಣಕ ಜಿಯಾರಕ್ ಮಿ ಬಲಿಮಿ ಹುನ್ನ ಜಿಯಾರಕ್ ಕುರು Rasul sallallahu alaihi wasallam hadis basfule gannani bali mihaka mihaku hendunu ziyarak koffikamu gawanama asuru wanden haddiha has malaikatun emihakattaka hayudwa koddeva timage ekuriye rahmat teriye timage mihe e bali mihaku neddu mihaku bali wegen tam edumut koffa etibi danna mihunna nudanna mihum wes tibi algon menna komme duku seffaru namaves ei mihe ka ziyara kolle vijiya haviru koffiya fatis wanden haddiha has malaikatun e mihe kattaka he duwa koddewa em lobet akhon waran adage ehme algon kurim stakurar kodden rasulullah faanuge basful algon handan kurama hingashe හේවකන්තත්ත හැකි ඒ කුතම කුඩකමෙක් කමුග වියස් ඒ මා කුඩකමෙක් කම නුදකේෂේ ඒගේ හේවකම දරුම ඉන්තිහායගේ බහුරු එහෙම බලි මිහක ziyaara කොල්ලා මිස්කීනක කායත කොළද්දී
ಜನಾಜಾಯಿಗೆ ಬ್ಯಾವೆರಿವೆ ಮಿಹುರಿಹಾ ಕಂತೆತ್ತಕ್ಕೆ ಕುತಿ ಕುತಿ ಕಂತೆತ್ತಕ್ಕೆ ಗೊತ್ತುಗ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ಹೀವಿಯಸ್ ಎಕಂತೆತ್ತಕ್ಕೂ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ಎತಕ್ ಗುಣ ಧರ್ಮೆಯ ಸವಾಬುಲಿಬಿಗೆನ್ ದಾಣೆ ಕಂತೆತ್ತಕ್ಕೆ ಅದು ಕಂಡಳಿಫಾವ ವಗುತು ಹಮ ಉಮಾಯಕ್ಕೆ ಒಳಗೊಂಡು ವಾಹಕೊಳ್ಳೋ ನಿಮ್ಮಾಲಾಣ ಇಖ್ಲಾಸ್ ತರಿ ದುಆಯಕಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ತಾಲಾ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಎಮ್ಮೆ ನೀವೆಸ್ ಆಖಿರ ತಟ್ಟಕ ತಯ್ಯಾರು ಮಟ್ಟಕ ಹೇವ್ ಅಮಲು ಗಿನ ಗಿನ ಕೊರವೆ ಬೈಕಮ್ಗ ಮೆಂಬರ್ ಕೊರವು ಅಳಗೊಂಡು ಮೆ ಮಿಹೇದ ಕೊಲ್ಲೆ ವಗುತು ಕೊಳಕಿಯೇ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಹೇವ್ ಅಮಲುಗ ಮೀಜಾನುಗ ಲಿಯಬಿಗೆನ್ ದಾಣೆ ಹೇವ್ ಅಮಲು ಕಮ್ಗಾಲಿ ಬತಾಖು ಮಿಯದ ಬಿಸ್ನಾಲ ಮಾ ಹಿಂಗ ಮೀ ಬರ್ಕಾತೆರಿ ಮಸ್ಸರುಗೆ ಸಬಬುಂ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ಮಿಫದ ದರುಸ್ತಕುಗ ಮಡಕೊಲ್ಲೆವೇಬ azum kandalam vi rablo mas dies darseng otiya komme hafta ke farona mas timanne ik darsek baveri manfa hoda azum kandala ma hinga shek faida ali bigen dana algon men emni wese basaha he bas qabul qurabe kam galabash subhanallahi wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik wa jazakumullahu khaira wa assalamu alaikum wa rahmatullahi